Jadi dihita paparan no putah raja silai sabungan siwalu turpuk namar hoja hatu silai na bolak. Horas marihita saluna. Horas. Jadi menguduti parsia jarata nunga gudang tutu rumang ni para daton diulaun na met dohot diulaun na belga dohot diulaun naka habot ni roha dohot nakana asing jala di bagasan tikyon sah mahita marsiajar tu Guar-guar perangkat nih. guar-guar ni perangkat godang sebangunan. Toto gudang dohita na sumaboto. Aha doaka perangkat-perangkat ni naginoar godang sebangunan. Jala sering dohita mangida ka musik ni habata halak batak imana dokon godang jala ope pinasah ma tu bidang adat lo tarobo asa rak maita manangi-nangi. Partikenon pasal tami ma tuamu boti ma mau lihat. Horas marihita paparan puta raja silai sabungan sualu turpuk namar hoja hatu silalahi na bolak. Horas. Obar tu materi na di pasak ni awata perase anak ini ima guar-guar ni perangkat godang sabangunan. Ya, di hamua manami, oputa si jolo-jolo tubuh, arong do istilah khusus, atau orang so ditanda godang sabangunan, didok maon, gordang parhohas nawalu. Asetakas tabotate gordang parhohas nawalu. Da si maningguak di langit na todol di tano. Omma kata najulu na dibahen dia puta si jolo-jolo tubuh. Seiring do perkembangan waktu terjadi evolusi di dokoma godang sabangunan. Molo aslina di dokoma gordang parhohas nawalu si maninggua di langit na todol di tano. Artinya molo kita molo putara jolo mergodang mangido tangiang pasato tangiang na to putta mulai jadi na bulat sado langit. Iya kan si maning gua langit ini lapatan na betul-betul lo satu si parangion ni mulai jadi na bolon ala idope tingkat perbinotoan ni oputta nama dokko dewata di dokko ma oputta mulai jadi na bulan di dokko parhohas na walu ala na memang walu do perangkat ni godang sabangunan. Akka aha maon anno pa di patorak kami sada-sada ale akka guar-guar na ima jolote. Parjolo ima gordang. Paduahon tagaring. Patuluhon sarune. Paobaton. Ogung Oloan, Palimahon, Ogung, Ihutan, Pauropon, Ogung, Panggora, Papituhon, Ogung, Doal, Pawaluhon, Hesek. Ido saidokon gordang parhohas nawalu alana memang walu do perangkatna najolo adong odap aledang termasuk binuangin odang adong be di pamasa odap molo odapon
Ya, igijang boy dipukul. Jadi kiri kanan dia boy gabi godang. Kate. Tap sama gerdang ni aka dongata halak Sunda di sor kiri kanan. Ido na odap. Asing do odap. Odap do dah. Biasanya nama malu odap langsung do penggordangi. Kate. Nah, perlu pada kasun nabi sautik gordangon omba terhora bas. Top itu nabal ga ate. Posisi Nita Gading siap mulai siamun sopa gordang. Dalam geleng tu son ate. Siamun Habira. Nah, mulai siamunon lam tu habirang lam sihil semakin nyaring. Molohuson bongor. Sawula siamun lam bongor. Ada lam habirang lam sihil. Lam sihil ate. Nah, aka aha magwarita garingon 5 roda 5 isop gordang jadi molo manortor ise dari jolo di gordang ima hasuhuton so gordang jolona omba hasuhuton serodo patokan. Molo menghadap gordang, molo serado hasuhuton, isinya menghadap gordang, ido hasuhuton. Ate ido patokan na gordang. Ala ido uluan ni Tagading. Nah, molo Tagading niyo di samping ni gordangon, omba warna odap. Odap. Ima sa Tagadingon natar balga ima warna odap. Tagading paduahon didok mon pai 2 ni odap. Pai 2 ni odap. Ima orang terpaduahon ate. Napa tuluhon? Didok mo dito to. Panitonga. Didok mo godang panitonga nito tonga. Panitonga. Mau disimbalungun panitonga dote, panitonga. Iya, ale moloisan panitonga indah. Itu tonga dong ate. Nah, godang na paupat telon, idok komon pai 2 ni ting. Pai 2 ni ting. Berarti palimahot ting. Iya, na palimahot ting ate. Termaloro apa teh? Omba gorgar ni Tagading ate. Ido. Jadi saya takas na boto. Susunan siamun. Gordang, odap, pai 2 di odap, panitonga, pai 2 di ting. Agabi pergosi bihamu ba? Ate. Nah, ahado fungsi ni Tagadingon. Gordang. Molo fungsi ni Tagadingon, madagabe pangaba. Molo bahasa Indonesianya dirijen. Iya. Nama buaton irama ni ide manang gudangi. Ate, mau cepat mau lambat,
molo di dunia musik di Dokmon MM sadia 120 cepat sadia ondo aka per musik 70 artinya metronom meljel Hidup pernah matong ginatin madok mau lihat din. Jadi metronom meljel artinya mengukur kecepatan suatu lagu. Itu ya teh. Kalau dia Mars berapa? Ate. Jadi mulai ibu mengajar kurna jolo, orang baik kita sekian. Enggak botai. Artinya kecepatannya sekian. Itu Oh, itu Tuhan nomai. Tagading orate. Lalu melodi sarunema. Omma. Sarune ate sibuan melodi. Alat ini dokon diupasan di Batak tep mulani. Iya. Tek indah ini. Ser mulani tortor. Jadi kolak kata-kata memang kenyataannya nih. Jadi alanido molo hita manortor molala ni holat tagaring da pena makuling urang ta tortori. Dumpe masuk sarune asa Manortor. mulai ta tortori. Untuk kulanahan dengan manortor sonario. Ibu idok koratong. Tagaring inon tarkira intro do inon. Dogi masuk tap cocokon dagino mangihuk makanan sing dicocokon dagino ternyata ombak kecepatan dah. Itu kan jadi seirama daknya bigi kecepatan ni tagaring 120 sampai persarune 70 jadi hebat dah dan ibu to putar julu dape aka ilmu musigon nih ale hebat boy kan itu kan jadi termasuk apa saya masuk main tahu gordang kudu ogung molo ogung oloan idokon ogung oloan ima pemimpin ni sude ogung ima pemimpin ate Nabil Gaido. ni oloan ini kan dangguar mu abang udah jadi itu baru dual mak mulu dual non stop don ate tek ini non stop dual baru nama nonggahi ima panggora pung gitu kan tersonggo tiba itu panggora Nabil Gaido. double gay itu panggora kan pung gitu kan Baik. baru panggora baru mbak hutan ada dua masih tukaran dia itu sahalak na mangulau panggora do hutan ala igora ison ihuttorison panggora ihuttorison panggora jadi ido ate jadi molo hesek imana mak keseki artinya membuat suatu suasana riuh adong mau kesego sebusi-busi ya tugatuk adong mau sebotol ya tugatuk kan itu hesek itu hesek adong busi-busi ya tugatuk tik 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 indah dah gitu jadi membuat suasana meriah hesek magwarni iya dah kesek-kesek Matani Hudali Matani Hudali molo abang udah pokai laun na jolo ale karejora tukang kesek dapat kesek ido ale mangido gaji utibo ido makesekin mulaun na dang ido ale pangido gaji na tibo ia murma pargosi ido se walu ido kondisorate salinai 4 orang didokon gordang parhohas na walu buasa walu memang walu do perangkatna godang tagading sarune ogung oluan ogung ihutan ogung panggora ogung dual dohot hesek omma perangkat ni
godang sabangunan. Adong sukun-sukun misalnya molo dangadongon salah satu buido gawe godang sabangunan ya dianggap pembenaran dang molo memesan godang sabangunan kita sikun lengkap mon apalagi nuangino pergosin nuangino kan nata hire do nata rental do nata garan do sukunot taron godang sabangunan kamu adong doon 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 baru mah warna parhokas nawalu moloh pitu dang parhokas nawalu gornei parhokas na pitu do berarti dang godang sabangunan nah, alani terlebih itu hamu peparanda puta si nomor tolu nah naik mar bona tahu kita tahu sadia do tahun 2020 dan tahun naik ro tahun naik ro mana ada semaratori kita jadi mau mengundang madang menggokon godang sabangunan suku kamu perangkat naon adong doon adong doon adong doon adong doon adong doon satu son baru ma parhokas nawalu saya dokon godang sabangunan molo orang dosi ani ba unang diuluan diluluan ma napas so dia teh ima nabo di patorak kami taringon aka guar-guar ni perangkat godang sabangunan ate tungga dong nah orang takas di pada orang yang nami partikiano di masa tami tuhamu amanami botima adong nah orang takas ya jadi mau lihat ya mak di narasumber nami di emang ketua bidang adat ya manuku kami taringot tu jenis-jenis ni gordangon ya sadi hari do manang teki ulau naha do idok asa di dokon ikon go aharo musik neko godang sabangunan ala adong dotong idokon uning-uningan ya diro beda ni musik manang perangkat ni godang sabangunan dohot uning-uningan on betima moliate nami guna salpai dang roa mang tua dang ro mau jumur non oh iya boleh lihat pak ayo boleh lihat pak jadi da nunggu di patorak kami di materi nami guna konten nami guna salpuate jadi godang di Hitabatak adong dua ima godang sabangunan do godang husapi ale godang husapion pomma dari dokona uning-uningan hiburan ale kuda jolo daw sarupa do godang sabangunan do godang husapi tong do laon di namar hado huadon taringot di dia do pakeon ulaon godang sabangunan on tergantung guarnisi ulau ni dan itu alin wanginon neng manian terlebih hitan adong dison neng manian takas molo ulau sormatua neng manian godang sabangunan unang uning-uningan ate molo misalnya mangopoi marbongot mangopoi jabu marang mangopoi sada-sada gedung mangopoi gereja mardia neng mapakionnya godang sabangunan aka ulaun na marhado huamba ima tak pakai ate jadi kegunaan na alem melon wangen kira dang pula di video dia ada gudang sabangunan dia ada gudang uning-uningan mana gudang ko sapi sa sitong na niyan si botot taro eno julu sunadong keyboard dan itu alanido molo sormatua nang ta praktek ko ni mong na siya diro mong na molo gudang sabangunan do ba gudang sabangunan ma molo mong na siya Jepang berarti keyboard may molo mong na siya Jerman berarti trompet may tarina may istilah-istilah wanginon sesuai dengan perkembangan zaman dati alita pa ula mo ta restorasi mo molo ulaon Sormatua mau libulung naing mane godang sabangunan asahomi ate jadi akan di pesta-pesta ujuk pen wanginon kubereng nunga sungon dari paulak gabi godang sabangunan
Adong piga-piga. Adong hasu torinon molo ondo gudang sude. Ale mulai sian acara tuson, boy mau uning-uninganin. Adong songoni. Tergantung tu hasu toni. Tersongoni mana? Amang tua teh. Adong deme? Ya, ya. Ya, ya, ya. Ya. Jadi walate mak di narasumber nami Iya. Bapak tua sudah Pak. Ya ulige tariwat gudangon arong nama dokon gudang sabangunan arong nama dokon ogung sabangunan Iya. arong nama dokon merlutung-lutung. Oh. Tersondi ada perbedaan dia nama Bapak tua. Walate mak. Saru para ni padohar untuk para gudang sabangunan adong partagading adong ogung sabangunan hola padohari do inon alai madokon objek na ino sada do ido saru pada gudang sabangunan adong na madokon mangida kearifan lokal do inon molo madokon gudang sabangunan adong na madokon ogung sabangunan adong dan ido mangida daerah naro ale pada umum na molo dokon gudang sabangunan parhohas nawalu ma ido na umum ka istilah teh. Nah, mulai dokon yugung-yugung ido manang ilutung-lutungi. Lutung-lutungi, Di lutung-lutungi. Lutung-lutungi na sebetulnya atau kira na sama sarana itu sebetulnya masih Mo ugung-ugungi. Oh, lagi na sama ini Ya saya bilang ini memang molo di hutan segala. Molo makuling mau gudang sabangunan gudang sabangunan inna gimana gudang masane. Iya, Gudang jujungan. iya, sudah disaborngin. Gudang jujungan may na malo na mga alap ay ni kokonan. Di maguan na makuling magugong sa gudang sabangunan. Aja malo nasarima tu orang sarma tu makuling ma lotong-lotong ninda. Jadi ngusadang gudang sabangunan di dokon ni mas na ya na masa dari tu tata. Jadi pas doon mang nasod dito itu. Iya, iya. Jadi boleh ate pak ate ilutung-lutungi do guarninon bolo hitan tu nama ate dan ido nama ate sormatu mana sormatu malibulung ilutung-lutungi na ido istilah na dan ido ale molo songo kita di taruh perseranganon dan orang istilah di ilutung-lutungi ai borong ipe ilutung-lutungi do nama ate ido kan na olo ido dungo nama ate ipatortor dan gitu arong no muse nakya hubigi kola no gungi makuling dan arong tagading jadi mangida pengiduan di hasutan ido dan ido apa kriteria dari pengiduan dan ido jujungan dai mengido jujungan dai kola no gungi main kola no gungi makuling ale akka ulaun hukumion namai enak sanga mang udah do ulaun hukumion songoni daw ya dapat mau to kala ikaro rusat to ka mang udah ya jeso di mana teh abor kita teh jadi abang parkeker jadi mau lihat mah ngatakas tabota teh mau lorong nama rukunan nggak ada buih tapat orang on unang idokon gudang sabangunan ledang taboto akaha perangkat na ate molono aka molorok kala nama rukuna boya lusatta omma guarna gudang sabangunan manang najulo didokon gordang parhohas nawalu si maninggua di langit natodol di tano ate kalau perseha mau kamu di YouTube si maning gua. De, soalnya mate mau lihat mari kita salut na. Tabba ma parbinoto atta. Iya. Marhite-hite parsejarat tabornginon. Tabba ma parbinoto atta teh. Natau pasangapon tuhata pasangapon oputara jasile sabungan jala marsangap pita poparande oputara jasile sabungan suwalu turpuk na marhojatu silalahina ulak horas mari kita salutna horas ya